Rina dan keluarganya baru saja pindah ke sebuah rumah kontrakan di Bekasi. Rumah itu tidak terlalu besar, tapi cukup nyaman. Namun, ada satu hal yang mengganggunya sejak malam pertama. Suara dari loteng. Setiap tengah malam, tepat pukul 2, terdengar suara gesekan kayu dari atas. Kadang seperti ada yang berjalan pelan, kadang seperti barang diseret. Awalnya mereka mengira itu tikus atau kucing liar, sampai suatu malam, Rina memutuskan untuk memeriksa. Ia naik perlahan ke atas tangga kecil menuju loteng. Lampu senter di genggamannya gemetar karena tangan dingin berkeringat. Saat ia membuka penutup loteng, tidak ada siapa-siapa. Hanya debu, sarang laba-laba, dan tumpukan barang bekas. Tapi saat ia membalikkan badan untuk turun, terdengar suara dari belakangnya. "Hei, jangan pergi dulu." Rina langsung terjatuh dari tangga karena kaget. Ia mengalami luka ringan, tapi sejak saat itu, suara dari loteng tidak pernah terdengar lagi. Beberapa minggu kemudian, pemilik rumah datang membawa barang. Ia berkata sambil tersenyum, "Maaf ya, dulu anak saya sering main di loteng itu, sebelum dia hilang dan gak ditemukan sampai sekarang."